tabuk social media wo jeheno viral ungjak Holini o video norok nugui mankana video ni mangpili wo Holi wo mosalaimani kaisa video tabuk social media wo jeheno viral ungjak jeheno share ongoi tongka o viral video sana thangkai mosamung super se upar hinui mano amte hai kaisa damdar kaisa perform hinggakai norok nuda nukha o Holini o viral video ni video mangpili rok nugia tongkhai norok ani o channel ni bisingtwi nugui mankana hingkai chung mosanani sombonde kuno kok saya tamoni hingkai borok muti hai festival color ni festival o borok rok enjoy khainai no hingkai baksa borok rok enjoy khaiye mobo mosao hingkai amo bini talents bo mosana kwrwng chung bini sombonde kuno koktai saya hingkai kokha amo simino sanai je tabukni dino je Holi manilaimani agini dini Holi manilaima bai belai no pathakyo difference ongoi thangka chung nugo tabuk rogo hingka Holi manikha hingka aguli rogo kaisa panda khaiye kwrwng kwtham khaiye aro no jotono chwla sikla bwrwi sikla rok phaiye rong thunglaiye mosalayo kintu agi rogo chung nugo tabukni se swkang 15-20 bochor swkangni kongno chung sana thangakai agi chung Holi thungma rok nugo je kami kami rogo chwla sikla rok bwrwi sikla rok no rong silnani thangakai yang bwrwi sikli rok rong siljaknai kirima bai dogo khaipirabui nogo hujagui tonglaio wngya hingkai kajama kwtal baje kwtal rok no buprangsa rok rong silnani dul silnani thangakai a baje kwtal bo semno dogo khaipirabui hujak rok tongma nugo kintu tabuk hingkai mwtwliya tabuk hingkai agini jugni bai onek rok tofat ongoi thangka belai tofat ong thangka agini hai a din rok tabuk kwrwi kha tabuk hingkai chwla sikla bwrwi sikla joto se kwrwng kwtham kai milalaiye rong rok phlaio tei tongthoklaio mosalaio amte haina tabukni dinni mangpili khe chung kaisa phaimani nugo hingkai norok hingkai taklaini Holi o sab sabo enjoy khaikha sab sabo rong silaikha norok khai bahai khe rong rok silai kisa comment khai sadi hingkai norok ani video no chajakha like subscribe share khati muti hai tebo katal katal video rok no manani bagui engni phaibe kya tui parangoi amoko Holi thongnai sonyorok kana sidei sonya bangmani ses jok bali ate tini Holi thongnai rok bosoro waisa se phaiba muti hai tongthokba jotono thongai narangan nai bete tongthogoi